Ukioq manna poorskikkunni timersornermi pissartanngorniuttoqarnavianngilaq. Tamanna pissartanngorniunnissamut aaqqissuisunit timersoqatigiiffiillu kattuffianiit ajuusaarutigineqaqaaq. Soorunami uggornarpoq ukioq manna aamma poorskikkunni taamatut unammersuarnissat qatanngiinnartussanngormat. Aamma covid-19-imut akiuussutissap timimut qanoq sunniuteqartarnera kingunerluutaasinnaasullu ilaat tusagaqarfigissavagut. Danmarkimiillu nunatsinnut angallassinerup matunnginnerani nunatsinnut tikittut ilaat Qanoruup naalernerani aamma takusaqarfigissallugit. Marlunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Coronavirusimut mianersortoqarnera pissutaalluni katersuussinnaasut killilersorneqarmata ukioq manna poorskikkunni timersorluni pissartanngorniuttoqarnavianngilaq. Ukioq kingulleq aamma pissartanngorniuttoqanngimmat pissartanngorniunnissamik aaqqissuisut timersoqatigiiffiillu kattuffianiit tamanna ajuusaarutigineqaqaaq, timersortartummi ikiliartulersimanerat aamma maluginiarneqarpoq. Nerrivimmi arsaarartartut ukioq manna pissartanngorniunnissaraluanni aaqqissuisut Qaqortumi K-33-meersut ajuusaarput. Ja, uagutsinnut uggornartorujussuuvoq. Aamma pilerinartarami taamatut aaqqissuinissami timersoqatigiit allat Kujataa takutilaarlugu. Soorunami uagut killilersorneqartugut kisitta. Timersoqatigiit Kattuffianni siulittaasoq aamma ugguarpoq. Tassa soorunami uggornarpoq ukioq manna aamma poorskikkunni taamatut unammersuarnissat qatanngiinnartussanngormat. Kisianni aamma aappaatigut paasinarluni taamatut nualliitsuup siaruatsaalineqarnissaa eqqarsaatigalugu taamatut aalajangiisoqarnera. K-1933. Poorskikkunnimi pissartanngorniunnerit qilanaarineqartaqaat, siorna aamma pissartanngorniuttoqanngimmat ilaasortat pingaartumik meeqqat ikiliartulersimanerat maluginiarneqarpoq. Meerartagut eqqarsaatigalugit ikiliarterami bordtennisimi aamma nalunngilara maani håndboldimi meeqqat aamma ikiliartortut. Apersuinitsinni timersortartut akissuteqarput kaajamissaat appariartulersimasoq taamatut unammersuoqasaannginneq nuna tamakkerlugu atsigisaanillu peqqutaallutik kaajamisseq annikilliartuinnaavitsoq. Nerrivimmi arsaarartartut. Nunani allani soorlu isiginnaartoqarnani imaluunniit isiginnaartut killilersorneqarlutik pissartanngorniunnerit ingerlanneqarnerat assigalugu ingerlatsisoqarsinnaagaluartoq Timersoqatigiit Kattuffianni siulittaasoq pissartanngorniunnissamillu aaqqissuisuugalugit isumaqarput. Eqqarsaatigineqaaq taamatut soorlu kommunit akimorlugit unammisaqattaarsinnaanissat killilimmik soorunami aammami arlaatigut nakkutigillaakkami taakku ingerlanneqarsinnaagaluarput. Kiami ingerlanneqarsinnaagaluarpoq taamatut isiginnaartoqarnani soorlu nunami allami taamaaliortaqattaarpoq maaniikkut. Kisianni Kalaallit Nunaanni eqqunneqanngilaq taanna. Uggornartorujussuuvoq. Nunatsinni timersortartut nammineq kajumissutsiminnik timersortartuummata pissartanngorniunnerit sulinngiffeqarnermi soorlu poorskikkunni sulinngiffeqarnerup nalaani ingerlanneqartarput. Ukiaanerani pissartanngorniuttoqarsinnaassasoq neriuutigineqaraluaqaaq. Ukiut mannaatikkusunnerulaarpara soorlu oktoberikkunni periarfissaqaraluarpugut meeqqat efterårsferiarneranni tamakku aaqqissuunneqarsinnaasuuppata ammaanneqarlutik, timersortartunut uagutsinnut sunniuteqartorujussuusagaluarami tassani siuariaqqinneq aallarteqqissagutsigit taanna takorloornerivara ukiut mannaatikkusunnaraluaqaaq. K-1933 Qaqortumiit. Katersuussinnaanermut killilersuinerit aprilip naanissaata tungaanut killeqarallarput. Taamaammat aasamut qaannamik unammersuarnissaq Uummannami ingerlanneqartussaq Qaannat Kattuffianniit isumalluarfigineqarluni piareersarneqarpoq. Kalaallit Nunaat EU-lu aalisarneq pillugu isumaqatigiissuteqarput. Taamaalilluni EU-mut aalisagartassiissutit ikilisinneqarput. Nunatsinnulli ataatsimut akiliutigineqartartussat amerleriarlutik. Naalakkersuisut tusagassiutinut taama nalunaaruteqarput. Kalaallit Nunaata EU-llu akornanni aalisarnermi peqatigiinnissamut isumaqatigiissut nutaaq 2021-miit 2026 tungaanut atuuttussaq atsiorneqaqqammerpoq. Tapiliusserlu tassunga atatillugu aamma 2021-miit 2024 tungaanut atuuttussaq isumaqatigiissutigineqarluni. Isumaqatigiissummut Tapiliussap ukiuni marlunni siullerni atuuffiani Kalaallit Nunaannut ukiumut 140,6 millionit koruunit missaannik akiliutigineqartassasut takuneqarsinnaavoq. Tamatumalu kingorna akiliutigineqartut amerleriaqqissasut oqaatigineqarpoq. Illersornissaqarfiup annaassiniarnissamut qulimiguullit pillugit Air Greenlandimut isumaqatigiissutaa siorna novembarimi sivitsorneqartoq pilersaarutigisamit akisunerungaatsiassaaq. Air Greenlandip danskit oqartussaasuisa upalugaarsimasuinut tassa Search and Rescuemut nunatsinni ujaasinermik annaassiniarnermillu suliaqartunut qulimiguulimmik piareersimatitsissasoq isumaqatigiissummi pineqarpoq. Air Greenlandip Issittumi sakkutooqarfik Kalaallit Nunaannilu politiit qulimiguullit atorlugit 2032 tikillugu ikiorsinnaavai. Illersornissaqarfiulli Air Greenlandip toqqarnera taama akisutigissasoq naatsorsuutigisimanngikkaluarpaa. Coronavirusimut akiuussutissamik Nuummi Ilulissanilu innuttaasut kapitissimalerput. Innuttaasulli ilaat akiuussutissap qanoq sunniuteqarsinnaanera nalornissutigaat. Akiuussutissaq pillugu nalornissutigineqartut ilamerni KNR-ip Facebookimi quppersagaani apeqqutigineqartut nunatsinni nakorsaaneqarfimmut akissutissarsiorpagut. Innuttaasut ilaat coronavirusimut akiuussutissamik kapitikkusunnerlutik suli nalornissutigaat. Facebookikkullu KNR-ip qupperneranni nalornissutitik apeqqutigaat. Nalornissutaasa ilagaat akiuussutissap qanoq timimut sunniuteqartarnera. Sunniutipilutigisinnaasai tassaapput timip nammineq akiuussutissaliornerani qisuariarnera tassa kissarnilinneq saarnerilertoqarsinnaavoq aamma merianngusoqarsinnaavoq taavalu inuummarluttoqarsinnaavoq. Taakkua isumaqaannarput timip nammineq akiuussutissaa aallartinneqartoq. Taavalu pissusissamisut una akiuussutissaq timiminngaanniit tiguneqartoq. Akiuussutissap akui qanorlu sananeqaateqarnersoq aamma paaserusunneqarput. Kapitikkaanni virusip sannamineeraata assinganik timimik pisoqartarpoq. Taavalu timip ilisarisinnaalertarpaa taamaalillunilu akiuussutissaq nammineq sanallugu ilisarisinnaanngortillugit. Inuit peqqissut, sapigaqartut, nappaassuarmillu kræftimik napparsimasut akiuussutissamik kapitinnissaat nunatsinni nakorsaanerup inassutigaa. Akiuussutissamilli kapitikkaluarluni coronavirusimik tunillaassuisoqarsinnaasoq nassuiaatigaa. Taavami kapitereernermi tunillaassuisoqarsinnaappat akiuussutissamik kapitinnissaq pisariaqarpa? Det helt afgørende, det er, at Akiuussutissamik kapitinnermi aalajangiisoq tassaavoq sakkukinnerujussuarmik napparsimasoqartarmat. Akiuussutissap sunniutaa qularutissaanngitsumik tassaavoq napparsimarujussuartitsissannginnera. Paasiuminaatinneqartunut aamma ilaavoq Danmarkimi nunanilu allani akiuussutissamik kapisisoqaraangat Kinamut assiaquteqarlutillu aaqqateqartartut nunatsinnili taamaanngitsoq. Jamen, her er vi jo i den her meget heldige situation, at der ikke er Iluatsitsilluinnarluta maani tuniluttoqanngilaq. Taamaammallu kapitittussat kapisisussanit tunillanneqarnissartik ernumagissanngilaat. Taamaammat nunani allani maleruagassat tamarmik maani atortariaqanngilagut. Uuminnga akiuussutissamik kapitereersut kingusinnerusukkut kapiteqqittussaanerat pillugu nakorsaq Paneera Noasen ima nassuiaateqarpoq. Akiuussutissamik kapitikkaanni siullermik timitta nammineq akiuussutissaa qisuariartarpoq sukkasuumik. Taavalu taanna sukkasuumik qisuariarneq tammapallattarpoq sapaatip akunneri ikit ingerlaneranni. Timip eqqaamassaguniuk taava kapiteqqittarpugut. Taava tassani sivisunerusumik akiuussutissap iluaqutaanissaa tassani eqqanaarneqartarpoq. Akiuussutissap qanoq iluaqutaatiginera uppernarsarneqarnersoq aamma apeqqutinut nalornissutigineqartunut ilaavoq. Iluaqutaanersoq misissornikuuaat. Tassa misissornikuugamikku soorunami akuerineqarpoq inunnut atorsinnaanngorlugu. Misissuinermi pingasoriarlutik misissuineqarnikuupput, soorlu ikittunnguit amerlanerulaartut taavalu amerlasoorpassuit nunat assigiinngitsut peqataaffigisaat. Taamaalillutik takusinnaavaat kapitittut 100-juugaangata 95-it missaanniittut illersorneqartartut. Taavalu nunani allani pisut takusaqarfigissavagut, ilaatigut Joe Bidenip præsidentitut ivertinneqarnissaanut isumannaallisaanerit annertusarneqartut pillugit nutaarsiassiissalluta. Joe Bidenip præsidentitut januaarip 20-anni ivertinneqarnissaani kongressimi pingasunngormat pisutulli sakkulersorluni akerliussutsimik takutitsisoqarsinnaanera USA-p naalagaaffiata politiivisa FBI-meersut mianersoqqussutigaat. Taamaattumik Washington DC-mi isumannaallisaanerit ullut sisamat tallimalluunniit sioqqullugit annertusarneqassapput. Sakkulersorniat immikkoortut arfininngorpat Washington DC-liarnissaminnik pilersaaruteqartut FBI-mit nakkutigineqartut oqaaseqaammi TV-qarfiup ABC Newsip pissarsiarisimasaani takuneqarsinnaavoq. Trump præsidentitut uppitinniarneqassappat USA-mi naalagaaffinni 50-ini tamani sakkortuumik akerliuniarnertik sakkulersorniat mianersoqqussutigaat. Tamatumunnga aamma atatillugu naalagaaffiit ataasiakkaat sakkutuui National Guardimik taaneqartartut 15.000-it Washington DC-liartinneqarnissaat pilersaarutigineqartoq ippassaq nalunaarutigineqarpoq. 一体化的指挥部。 Kinap kangisissuani kuultisiorfimmi nutaami Shandongimi qaartoortoqarmat sulisut 22 ullut aappassaani matoorussaaqqasut annaanniarlugit ullumi ulapputtoqarpoq. Qaarusuliami qaartoortoqarnerani majuartarfiit ajoquserneqarmata kuultisiorfiup avammut attaveqaatai aamma aserorput. Taamaammallu kuultisiorfimmi sulisut matoorussaasut attaveqarfigineqarsinnaasimanatik. Kinami qaarusuit ilaanni illoqarfiup Chongqingip eqqaani siorna decembarimi aamma ajutoortoqarpoq. Tassani sulisut 23 ajunaarlutik. Chongqingip eqqaani qaarusummi ajutoortoqarnerata saniatigut qaammatialunnguit sioqqullugit aamma allami ajutoortoqarpoq. Sulisut 16-it tassani ajunaarlutik. If you have a seat here. Coronavirusimut akiuussutissat nakorsaasiorfinnit marlunnit ineriartortitat, tassa Pfizerip BioNTechillu ineriartortitaat, aamma Modernap ineriartortitaa EU-mi atorneqalereersut, akiuussutissaq alla akuerineqassanersoq nakorsaatit pillugit Europami aqutsisoqarfiup januaarip ulluisa 29-anni aalajangissavaa. Akiuussutissaq pineqartoq tassaavoq AstraZenecap Oxford University suleqatigalugu coronavirusimut akiuussutissaliaa. Taanna akiuussutissanut siuliinut sanilliullugu nillataartitsivimmi nalinginnaasumik toqqortaatigineqarsinnaagami pisariunnginneruvoq. Pfizerimmi BioNTechillu akiuussutissiaat minus 70 gradimik nillissusilimmiittussaavoq, Modernallu akiuussutissiaa minus 20 gradinik nillissusilimmiittussaalluni. Nunaqqatigut Danmarkimut angalasut tuusintit missaanniittut piaarnerpaamik angerlartinneqaleruttorput. Coronavirusi tuniluutianerusoq Tuluit Nunaanni tuniluutipiloortoq Danmarkimut angutereerpoq. Taannalu nunatsinni tuniluutsinnaveersaarniarlugu avataaniit nunatsinnut angallanneq matuneqarsinnaaniassammat tamanna pivoq. Danmarkimiillu angerlartinneqartut ilaat ullumi naapippagut. Kastrupip mittarfissuani Kalaallit Nunaannukartussat nassatatik tunniunniarlugit tulleriiaaleruttorput. Nunatsinnukartussat ilagaat Nuummi najugaqartut ilaqutariit Vendingikkut. Ja, det bliver dejligt. Angerlaqqilerluni nuanneqaaq. Neriuppunga suna tamarmi pissusissamisut ingerlassasoq. Qaammat Danmarkimiinnerminni inunnut akulerunnaveersaarsimapput. Jamen, vi har isoleret os fuldstændig med familien. Aallaqqaammut ilaqutariilluta mattusimavugut, ilaquttagullu allat takusussanngoratsigit aatsaat misissorteqqaarluta naapippugut. Tamatuma saniatigut ulluni tallimani mattusimavugut, ilaquttagut kisiisa naapippagut. Frejap Nuummi kammalaatini takoqqinnissai qilanaaraa. Ja, jeg kommer jo til at savne min familie. Ilaquttakka maqaasissavakka, kisianni ikinngutima takoqqinnissaanut qilanaarpunga. Nuuliartoq alla tassaavoq nakorsaq Karen Brandt Rosing, Karenillu uia panialu Danmarkimi najugaqarput, ilaquttanilu najoreerlugit nunatsinnut utinngitsuussanasualuni ernumasimavoq. Ernumavunga angerlaqqissinnaassanerlunga ernummatsigilaarlugu. Maannalu Danmarkimiit nunatsinnut tuusintit missaanniittut tulleriiaarlugit angerlaqartinneqaleruttorput. Angerlaqqittullu ilaat Kangerlussuarmut mereernerminni tuallassimapput. Det er vildt dejligt. Nunatsinnut tikeqqilluni nuanneqaaq. Nuummullu Karenni apissikkami aamma eqqissiallappoq. Nuanneqaaq. Qaammaq aputeqarlunilu, tassa nillilaarlunilu aamma ajunngilaq. Annakkuummernalarpoq imatut ila tunillatsinnissaq, ernumassutigivallaartariaqannginnatsigu. Tullinnguupporlu maleruagassat maleqqissaarnissaai, tassami ulluni tallimani angerlarsimasussaatitaaneq atuuppoq. Ullullu tallimassaanni misissorteqqereeraanni tunillatsissimannginnerlu uppernarsarneqarpat inuiaqatigiinnut akuleruteqqittoqarsinnaanngussaaq. Karenilu ullut tallimat angerlarsimaannarnermini susassaaleqinavianngilaq. Atuarlungalu, nerisassanik piareersaallunga, nuersaallunga, fjernsynerlunga eqqissitassami. Sammilaarsinnaasakka sammillugit. Timersornermit aallarniuteqaratta timersornerup silarsuaanit aamma naggasiuteqassaagut. Unami kalaaleqaterput arsaattartoq Asii Kleist Berthelsen Danmarkimi pissartanut Fortuna Hjørringimut ukiuni marlunni atuuttussamik isumaqatigiissusiorpoq. Asii Kleist Berthelsen Danmarkimi silami isikkamik arsaannermi Fortuna Hjørringip U18-ini arsaattartooreerpoq. Målerpassuarnillu isaatitsisuulluni. Tamanna klubbiata eqqummaariffigaa maannalu ukiuni marlunni atuuttussamik inersimasuni unammisartutut isumaqatigiissusiorfigalugu. Asii Kleist Berthelsenimmi klubbimini inersimasut maanna sungiusaqatiginerusarpai. Ukiullu arlaqanngitsut qaangiuppata Danmarkimi pikkorinnerni nunanut allanut unammisartuiniilerumaartoq sungiusaasua aamma ilimasuppoq. Taamaaliussaguni tusaamasat soorlu Pernille Harder ilagilissavai. Neriuppugut ukiut arlaqanngitsut qaangiuppata Asii Danmarkimi liigami kakkannerit ilagilerumaaraat aammalu Danmarkimi pissartanngorniarnitsinni Champions Leaguemilu unammisarnitsinni siuttut ilagilerumaaraat. Fortuna Hjørringimi sungiusaasuuneq Niklas Hougaard Hansen KNR-imut oqarpoq. Asii Kleist Berthelsen Fortuna Hjørringimi aappassaanik ukiinermini inerikkiartupiloorpoq. Tamannarpiarlu pissutigalugu Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiiffiit Kattuffiat timersortartunik maligassiuisuni novembarimi nersornaasiimmat timersullammattut toqqagaavoq. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassaatigut. DMI-miit silassamik ilimasaarut saqqummiunneqareerpat aallakaatitassiaq kaffi ataaseq maani kanalimi aallakaatinneqassaaq. Ussernartorsiortarneq misileraanertarnerlu ilaatigut sammineqassallutik. Unnussiorluarisi.